mhlawumbi phambi koba ndimchaze mna ake ndiva apha kwini yintoni umtshato. Umtshato izinto uThixo awamiselayo wamhlanganela phakathi kwabantu ababili indoda nomfazi. It's marriage. Izindlu kuyabazi. Uthini omnye? Ithini yakhe view yomtshato? Yintoni umtshato? Yes, madam. Ndicinga umtshato ngabantu ababili abazibamanyane babe ntsuku ngentele eselekabili ekufanele bakufotshise iseko sawo ukuze bahlale. Okay. All right. Thank you very much. Uthini omnye? Ithini yomnye i-definition yomtshato? Uthini omnye? Yes, madam. Kukumanywa kwabantu ababini ngokusemthethweni. Okay. All right. Yes, madam. Abo bantu babini beyi-male ne-female batshate umntu omnye nomnye atshate umntu omnye ngokwakaThixo. Male and female, omnye atshata umntu omnye nomnye atshata umntu omnye. Imale eyi-one no-female. Abikho abanye abangu-extra. Yes. Ziphelile i-definition zenu ke ngoku. Yes, madam. Okay. Now, kwezi definition zenu nansi into endiyiphikishayo. Umtshato uphakathi kwabantu ababini. Ne? Abantu ababini kufuneka bavumelane. Abantu ababini kufuneka bayenze le nto ngokusemthethweni. Umthetho ke usenoba sithi thina apha ekhaya okanye kuphaya ebelungwini. Kodwa siyenza ngokusemthethweni. Alright. Xa ke siyenze ngokusemthethweni siyazi into yoba inobudlelwane efuneka senayo sobabini. And umtshato phakathi komuntu oyi-one nomnye umuntu oyi-one. Male and female. Male and female. All right. Bethelela la kamile mfundisi. Yes. All right. Uthi ke umuntu kaloku ibiseyichaziwe phaa into yoba yinto yakwaThixo phaa edaleni uThixo ubedale imale nefemale. Khangadala imale nemale phaa emqaleni. Okay. Si happy? Siyavana. All right. Can I understand your definition? Ngobe ndiyisamakazi bandithini definition yomtshato. Ngobe ndiyisamakazi bandithini. Niyawuva umbuzo wamabebeka? Anuvana? All right. Ndizawuthetha ngolu hlobo ke ndithena ngalo ngoku. Okokoko. Ndizawuthetha kodwa okokoko. Ngawuhlabela ingoma ndiyobalanda. Wena Yesu usithwale izono zethu. My body. Umtshato is a legally, socially, and often spiritually recognized union between two persons who commit themselves to a lifelong partnership of love, support, responsibility, and shared life. Ngiyabonga zonke into besizithetha zikhona phaya. All right. Yile nto ke umtshato kuthiwa uyiyo. Nikunye nam?
kutheni kusithiwa i-covenant relationship? Kukhona izinto ezimbini efuneka uziqaphele. Kukhona into ekuthiwa yi-commitment, kube khona into ekuthiwa yi-faithfulness. Ngona ndithatha noMaMbele sasidramwe luthando, ne? Sasithandana kakhulu, seqonda into yoba sifuna uhlala omnye kude komnye. Alright? But ngoku after 35 years sihleli kunye, akusekho thando lusudlawulileyo ngoku. Sesibanjwe i-commitment, basazibophelela kule nto. Alright? Therefore uthando luyafeza kancinci kancinci laa madness yothando. Alright, iyafeza kancinci kancinci ushiyeke into yoba you are committed to each other. Alright? Now, okwesibini ke umtshato kukuthembeka. Okay? Ukuthini umtshato? Ukuthembeka umtshato. Uthatha uhlanganisa the old man lo wayehlala apha. Ubalisa ibali ngenye imini lidlula phaa kuye lo mvangeli. Mhlawumbi wayeke wanibalisela nalapha enkonzweni andazi. Lo mvangeli baqhuba imvuselelo. Kucace into yokokuba ngale mini umfundisi uyoqhuba imvuselelo kwindawo ethile. Kubekho le ntokazi ibaculelayo. Igule le ntokazi, ingabikho right. Umvangeli akhulule bonke abanye abantu athi yena afowunele umfundisi. Mfundisi kukho le ntwazana apha iyagula. Athi umfundisi hayi ke yithandazele kaloku loo ntwazana. And then ashiyeke ke ngoku, ushiyekele uba azokwenza le nto icelwe ngani? Umfundisi. Ayithini le ntwazana umvangeli? Ayithandazele. Apha emthandazweni kwenzeka into umvangeli lo angakhange ayilindele ibizakwenzeka. Alright? One thing led to another. Nenye yalidishela kwenye, endapha sebengqengqa kunye. Umvangeli nale ntombi ibithandazela. Kuthe kogqitywa loo nkonzo bebeyiqhuba, intombi yasemandleni yokuhamba iyocula phaa evuseni. Lo utyhafile akasakwazi ukuya phaa, uphethwe sisazela sale nto ayenzileyo. Azirhuqe ke ade ayofika phaa. Xa efika aqonda uba mandiyozixela umfundisi uba kwenzeke azixele uphethwe sisazela. Athi umfundisi unozinga uyaxaba neminyakana unezinto zayo esiziphengulule. Afika sichaze kumfundisi. Athi umfundisi, Mvangeli, now that you have come to me, le nto ubuwe kuyo sokuphinde uwe kuyo. Ngoba ngoku uzawuba alert, uzawuzazi into yoba ukhona nomnye umntu ocinga uzawuphinde uwele kuyo. Alright? Now, apha ndizamuzisa i-concept ye-faithfulness. Lo mvangeli zange akwazi ukuphila naye ngoba uyayazi kwinto erongo ayenzileyo. Ufana babe ngumntu othembekileyo. Alright? Kuba njalo ke kwinto ye-relationship, uhlala ungulaa mntu otheni, othembekileyo, none-commitment yalapha. You know, ndidla ngobalisa ibali ke lezinja. Kufika phaa kum eofisini yam ikhapho ize kwi-counselling. Ifike ndimbona uba usisi lo usemsindweni. Athi kum ndisabakhawulela, mfundisi, amadoda zizinja. Alright? Athi zinja amadoda. Ndithi mna, hayi kaloku ntombi, nam ndiyindoda nje. Hayi ndekisekuwe mfundisi, kodwa amadoda zizinja. Ndayidicide into yoba make ndiyostadisha ngezinja. Mtheni nto kuzawuthiwa sizizinja. Ndahamba ndawufunda ngezinja, ndabhaqa into yoba iindidi zezinja ziyi-4. Alright? Ukudidi lokuqala lwezinja, eli uzawusoloko ufika
lilapha ecaleni kwendlu, naxa uhamba ubheke emsebenzini lilapha ecaleni kwendlu, lihlala apha njawunje. Naxa ubuya, uba ubuye ngelantshi uzawufika ihleli apha ecaleni kwendlu. Alright? Ludidi lwesingapha. But into ezawukothusa kukuva into yoba kukho imibundwana yezinja apha phesheya komlambo, nemibundwana ifane nale yakho inje. Alright? Njanje ungayithethela noyithethelela ngoba usoloko uyibona ihleli ihlela apha, uyawuphoxwa i-DNA test. Ibuye i-DNA ithi hayi ngabani. Sithetho kahle ilala apha endlini. Alright? Isoloko ilapha, nemoto ilapha, akho ndawo aya kuyo, uphoxwe kubona iziqhamo zezinto ezenzekayo. Ludidi lwesingaphi? Udidi lwesibini, zezaa zinja zithi nje zawufika ekhaya ziyiqonda into yoba thina sibhiloki apha, zimke zingaze zabuya. Alright? Kude kufunwe eza Avanza, yayiziavanza kudala, zintoni? Ezi moto eziphakamileyo ngathi zivena zintle. Fortuna. Seyenzisa uFortuna ngoku uyokhunjulwa ikhaya. Alright? Uyokhunjulwa ikhaya, ukhunjuzwe umntu. Yemka kudala inobuku. Akhona ke amadoda akuthathayo akuzisa apha kokwabo, awugqiba aphele emehlweni ungazi noba yatshona phi. Udidi lwesingaphi? Olwesithathu udidi loluya luzichanayo izisusa zalapha ekuhlaleni. Njanje liziqonda zingekafiki loba kukho izisusa ngathi siyeza, ikhawuleze iyokuthuma pha ilindele isisusa. Sifika isisusa sidlule, ike ihlale yona i-enjoya into yoba bekumandi apha kusekhona amathambo. Yile ke ezawuthi emva kweeveki ezimbini nezintathu ibuya ke ngoku seyosulelwe lubhula zezinye izinja. Ngomnikeli pha sizatugculahle udidi lwesingaphi. Kuba kudidi lwesine lwezinja, olu lwesine zizinja ezigcinwa echeyineni. Alright? Njalo nje xa uyijongile ungayibona uba inobungozi, but seyincedwa litsheyini. Incedwa yintoni? Elapha echeyineni. Incedwa litsheyini. Now, noba into ithini na, kaba noba ungayikhulula kwelaa tsheyina, seyisocialized. Alright? Ithi xa ingathi ifika kulaa ndawo ibibambeke kuyo, uyibone kuyo umva, ngoba engqondweni kukho ntoni? Ipitshini. Alright? Nekwenyana? Therefore, amadoda ke akwezi categories zongaphi? Zoyi-4. Kaba siyazazi nje njengoba sihleli apha uba hayi mna ndibhilonga kwethu. Nilithethe ukunyana? Nilithethe ukunyana? Yabo ipointi ke ndifuna uza nayo yile yoba eyona nto ngamanye amaxesha ekugcina uthembekile litsheyini. Okay. Ikugcina utheni itsheyini? Yintoni elitsheyina? Ligospile, kuguquka nyani. Ikuthi ngixi itsheyina legospile. Sisathetha kakuhle. Masidlule. Umtshato ngokwasebhayibhileni ngokwesintwini ayiyonto yabantu abanzi, yinto yefemini. Kufana nento yoba uba umambhelelo wam ndimphethe kakubi, ngabantu basekhaya bazazodifenda umambhele kum, ngoba umtshato yinto yefemini, ayonto ye-individual ngokwasesintwini. Esilungwini ewe ndithi nawe, but esintwini ungumakoti wakwaGwala. Alright? Very, very important. Kaba esintwini kwakukotis,
unosebenzisa igama elirayithi. Mhlawumbe mandithi xa kukotiswa ngumntu ongumakoti. Now esintwini ndifuna niyijonge le nto, akukho ndodakazi eyayihotisa nasesisiXhosa ngesifuni. Akukho ndodakazi eyayihotisa umakoti walapha. Alright, not le nto niyenzayo ngoku. Okay, akukho ndodakazi. Umntu owayehotisa umakoti walapha endlini ngumamazala. Alright? Umamazala uza kuhlambisa inqwaba yewashing phaya, akafuni omnye umntu akubekele ewashing. Umamazala uza kubhakisa izonka ezininzi, akafuni omnye umntu athi bhaka ezo zonke. Nguye okudifendayo xa kuzomnye umntu. Umamazala njengoba ekuhotisa nje, ukufundisa iculture yalapha kulo mzi, uba siqhuba njani apha, ngoba nguye ofanele ukufundisa indlela yobufazi. Abantwana bakhe ayibobafazi balapha, abawazi into yoba ubufazi buqhuba njani. Ngethetha ukuya nam balulekile ke laa nto. Qha ingxaki ekhoyo ngoku yinto yokokuba akusekho ukuhotisa. Akuthina akusekho ukuhotisa. Kaba uke wangathi uyahotisa kuvele kuthiwe uya-abuser, u-abusive. Ndiyabavumela amakoti xa besitsho? Ndiyabavumela xa besithi u-abusive xa ubahotisa? Thethani bomama. Ndiyabavumela? Nina nicima niba-abuse, ne? Alright. Nantsi ke into esenzeka. Ngeentsuku zakudala apho kwakuhotiswa khona, yayenzeka ngolu hlobo into yohotisa. Umambhelelo wam wayezawubuya aye phaa kwaGwala, ahlale kwaGwala into phaa kwi-12 months ehleli phi? KwaGwala, ngoba uyofundiswa ubufazi bakwaGwala. Alright? Ingxaki ngoku yinto yokokuba inkosikazi yam nam siyathini? Siyaphangela. Njengoba siphangela nje, sibuya ngalaa weekend ye-month end. Xa sibuya ngalaa weekend ye-month end, awukhange undifundise wena mamazala into yoba apha kuqhutywa njani. Xa ngoku uzawuthi makoti yenza into ethile, ikhangeleka ngathi uyandi-abhuyuza, ngoba khange undithi ngoku undithi put through into yokuhotisa. Alright? Ndiza njengondwendwe apha endlini. Andizi njengabani? Njengomakoti. Ngoba uba bendingumakoti, bekufanele ndihleli apha, noba ke ndihleli 6 months, ndifundiswe ubufazi bakwaGwala buthile. Okay. Kukho ke ii-dimensions endifuna sizijonge apha ekutshatiseni. I-dimension yokuqala yinto yoba umtshato ulegal, umtshato usocial, umtshato uemotional, umtshato ueconomic, umtshato uspiritual. Zibalulekile ke zonke ezaa zinto ziqonde ngomtshato. I-legal part yomtshato, i-social part yomtshato, emotional part yomtshato, economic part yomtshato, ne-spiritual part somtshato. Now, into eyenzekayo ke ngoku, xa umtshato ungahambi kakuhle, suke enye yezi zi-5 into iqhwalela. Alright? Suke kukhona eqhwalelayo kweziya zi-5. Zenze ngoku into yoba umtshato lo ungahambi kakuhle. Isekunye nam? Now, make ndicacise laa legal phaya, very important. Left yam or left hand. Ndiyabona uba isandla sam sisikoni. Asinantoni? Asinaringi, ne? Funa icacisa loo nto. Khangela esinye isandla, ndingathi ndingaveza isandla.
Yasibona sikamaliti sinantoni? Sesana. Sineringi sikamaliti, ne? All right. Ndani ndani ndani. 21 years, 21 ndani. All right. Nansi ke into endifuna uyithetha, ne? Apha xa sithetha nge-legal part, kulapho kuqala khona kukhike into ekuthiwa zii-regimes zomtshato. Alright? Kukhika ii-regimes zomtshato. Ii-regimes zomtshato esizaziyo currently zintathu. Alright? Okokuqala sinalaa nto kuthiwa yi-customary relationship. Alright? La customary relationship ngulaa mtshato thina bantu bakwaGwala sihambe siyolobola emabheleni. Xa sigqiba kugqiba sihlawule yonke into efunwa ngamabhele. Amabhele azise uduli kwabani? KwaGwala. Xa kufika olwaa duli samkele umambhele simthiye igama. Alright? Abe ke ngoku ngokwasesintwini umambhele yinkosikazi yaphi? YakwaGwala. Uthi ke umthetho unika i-6 months kuGwala nomambhele, omnye wabo makahambe ayorejistarisha i-customary marriage yabo. Nikwenye nam? Now yintoni oyiphathayo xa uyorejistarisha? 1, uphatha laa ncwadi yoonozakuzaku bebesayina kuyo. 2, uphatha iifoto zalaa mini kuzisa uduli. Nikwenye nam? Then 3, uza namangqina amabini elakokwenu nelakulomyeni abathi besikhona wenzekile umtshato. Alright? Kudla ngokukhuthazwa into yoba la mangqina ibe ngabanye boonozakuzaku bebekhona. Right? Uhambe uyorejistarisha i-customary marriage yakho. I-customary marriage kudala apha eSabatha yayingamkelwa as a form of umtshato. But ngoku iyamkelwa as a form of umtshato i-customary marriage apha eSabatha. Right? But ke uba ungene kwi-customary marriage nceda amboyirejistarisha, ngoba uba awuyirejistarishanga uzawusokola xa lo mntu wakho eye waphumla. Alright? Amboyirejistarisha. Kodwa ke ndifuna ukuchazela into yoba iba khona inyoba evulwa nguHome Affairs. Athi ngoku seyephumle lo mntu uhambe uyoaplayela ukurejistarisha i-customary marriage. Now this time ke ngoku xa soyiaplayela seyephumle lo mntu, zezaa document bendizichazile. Okwesithathu, okwesine funeka ufumane ileta yenkosi okanye kakhansela. Okwesihlanu kufuneka ube nento ethi lo mntu ebebhatala izinto ubungqino nabo. Abantwana bakho kufuneka ube nobungqino esikolweni soba bebesebenza nefani and babhatalelwa ngubani. Alright? Xa seyelele ke ngoku iyasokolisa, ayamjikabisi. Alright? Therefore, yokuqala ke leyo kuthiwa yi-customary marriage ke iyafana nalo mtshato okhumshileyo wokuqala kuthiwa yi-incommunity of property. Ngoba kwa-customary marriage siyashera 50-50. Alright? I-advantage ye-customary marriage kubantu abangakholwayo imnika i-allowance yoba angatshata abafazi ababini nabathathu nabane. Kwi-customary marriage awunqandwa ubungqina customary ziyakhe. Alright? Then siyishiye ke laa regime. Regime yesibini yile kuthiwa yi-incommunity of property. Na apha eSabatha ke ngelaa xesha lethu sasikhula yeyona contract kodwa ingcwele apha eNkonzweni. Uba wenze enye unobuhedenano obukhoyo. Okay.
All right? Therefore, uninzi lwethu lwelaa xesha lethu sitshate ntoni? In community of property. All right? In community of property ke une-risk ezommangaliso ngoku. Zinkulu kakhulu ii-risk zakhe kangangoba mna njengomtshatisi bathi xa besiza kum ndibuze ngifuna utshata ngeyiphi regime. Bathi xa bethi in community ndithi niyayiqonda phofu i-risk ekhoyo kuloo nto. Hayi asiyiqondi ndibaxelele uba ii-risk zithini ze-in community. All right? Sisathethu kahle. I-risk yokuqala yinto yoba xa utshate in community, you are not a juristic person. Awukwazi usayina nto wedwa, funeka nisayine nobabini izinto. Eyesibini yinto yoba uba mna ndingene ndinamatyala amakhulu kulo mtshato, automatically ngawethu la matyala. All right? Ukuba indoda yam phambi koba inditshate ibinabantwana abayi-5 apha esithubeni and indoda yam ayiphangeli kuphangela mna, wondliwa nguwe, isapoti siphuma apha kuwe. It's very risky in community of property. I-risk. Then masimshiyeke lowo sibheke kwi-regime ekuthiwa yi-ANC, anti-nuptial contract. I-ANC yohluke yazindidi ezimbini. Kukhona u-ANC with accrual system, kube ku-ANC without accrual system. Alright? U-ANC without accrual system uthi into yam ngeyam throughout. And then u-ANC with accrual system uthi phambi koba sitshate into yam ngeyam, eyakho ngeyakho. Kodwa apha emtshatweni we have a bit of a community. Nisathethu kahle? Yes. Now ndifuna uyi-understand ke le nto. Xa besitshata bendinendlu, indlu yam worth 2 million. Right? Ndingene emtshatweni ndithi ndiyatshata ANC with accrual system. Ne? Now umtshato wethu qhube emveni kwe-15 years siyiphawule into yoba eyi ingathi asikwazi ubheka phambili, umtshato funeka uqhawuke. Xa uqhawuka umtshato, yonke into eyandileyo kule bendinayo siyayishera 50-50. Alright? Laa ndlu mos ibingu-2 million, ngoku seyi-accruwe to 4 million. It simply means into yoba une-1 million efuneka ifumene loo mntu ndikunye naye kula accrual system. Kanti ku-without accrual, i-4 million yam, i-4 million yam. Nithethu kakuhle? Right. Now, masithi ke ngandelithile ungene in community of property. Alright? How do you safeguard your assets? Alright? Ukhumbule into yoba already uno 50% oke ngowakho. Ne? But you need to safeguard ke ngoku 50% lo kabani wakho, because ubuye wabhubha ungamsafeguardanga, lo 50% wakho automatically uyapha. Yobuyana? Noba unabantwana u-50% wakho uyapha. Uba yena kanamdla ukohlulela abantwana bakho abazofumana nepeni abantwana bakho. Right? Therefore you need to protect your 50%. One, ngokuhamba uyokwenza iwili. Alright? Izinto zakho zibe kwiwili. Number 2, ibalulekile laa nto kuthiwa yi-family trust, so that ezi zinto zingazoba zezakhe, zingazoba zezakho, ezini zi-accumulate apha zibe zezefamily. Alright? Therefore in that way you are safeguarding la 50% wakho kunye nalo wakhe ke phofu. Therefore uba ungene in community, xa uphuma apha khayicingisise into yoba uzayikhusela njani i-assets, ngoba ibalulekile into yoba
zikhuseleke. Right? Masibaleke ndiyishiyele indawo ngoba sizawuphinde ndixelele ixesha lam liphelile. All right? Masithi ke ngoku eza zinto zentlanu ndizibhale apha ngasentla. Kuyacaca into yoba into ezimbini siyastraglisha kakhulu kuzo. Therefore lo mtshato wethu awusahambi kakuhle ngolaa hlobo ubufanele buhamba njani ngalo. Isishiye ke ngoku loo nto sinento ethi make siye kwi-drawing board. Now siya njani kwi-drawing board ngokwasemtshatweni? Siya ngoba sithi make sibe kwi-separation. Ndiyoreflecta into yoba ndisafuna uba kule relationship. Ndizibone futhi into yoba xa ungekho ndisengaphinde ndikwazi ukuphila okanye ndizokwazi. All right? It's a time for reflection and a time for making a decision. Right? Okay. Andizu for uba ndingalibazisi kakhulu andizuzichaza ezinye izinto. But I think what is important here, the process of separation, all right, discuss it in over. Zizinto ezingahambi kakuhle enizibonileyo apha kwi-relationship yenu and nifuna ukubuyela ke ngoku niyokhangela uba kwenzeka ntoni. I-separation ke yenzeka ngeendlela ezimbini. Isayida mna noMaMbele siyancokola sithi bhelekazi masibe kwi-separation so sokwazi ufunda kakuhle sivane sibe sivo futhi xa sifuna uvizithelana sivizithelane. Okanye sithi hayi i-conflict inintsi apha kakhulu to such an extent that asizukwazi uba ne-discussion esiva siyocela umthetho usi-impozele i-separation. All right? Therefore siba separated ngokwaphi ngokwasemthethweni. Now i-impact ye-separation kubantu abadala yenza ntoni? Okokuqala yenza i-emotional confusion. Ndinendoda andinandoda. All right? Ndinomfazi andinamfazi. Therefore there is that emotional confusion edlula kuwe. Eyesibini yinto yokokuba xa u-separated unento elangazele intoba I wish singafumanana. Okanye ube nento ethi ingasingaphela le. All right? Therefore ujonge ezo zinto zombini. Esithathu into yinto yoba xa u-separated mhlawumbi sowubhaqile into yoba financially awuzukwazi ukuma xa ume wedwa. Uba ne-anxiety ye-future into yoba awanda ndizawuphila njani ngengomso. Le anxiety ye-future ingakwenza wenze i-decision ezibhele because unale anxiety onayo. Elandelayo financial uncertainty into yoba i-obligations zethu bezenele kwi-salaries ezimbini. And xa ngoku ezawuphuma it simply means into yoba asizukwazi urana kakuhle ikhaya. All right? Therefore unalo challenge onayo. Identity instability. Bendingumama ubani ithini into ngoku? All right, isidima sami bekunani simkile isidima sami. And enye into ngoku into yoba xa kubizwa intombi andiyani uba mandifaka mina there is that identity. Uyicinga le nto ayikenzeke khona yeyi ndizawuba sentweni apha. All right? Therefore zii-challenges zazingoku. And then ngamanye amaxesha le separation iye itsale le nto yokukhawuleza kwenziwa isigqibo ngoba bekusokokho laa nto yethemba loba izinto zingabhetele okanye zitshintshe. Yenza ntoni ebantwaneni? Okokuqala izise confusion yoba ingaba utata uzawuphinda abuye na. Abanye abantwana esikolweni balandwa ngootata babo, mlo wam utata kezi. All right? Therefore it creates that confusion emntaneni angazi into yoba imeko izawuthini. Okwesibini abantwana ngabantu berutini. All right? Abantwana ngabantu berutini.
Nemphazamisa utishara. Akekho umzali Gqibani mende ndilinde nina. Enkosi kakhulu. Enye into yalo ndangumtitshala ngoku iyahlupha le nto yoba ningutitshala. Awudibani neklasi echaotic. Right. Esibini into abantwana baphila kwi-routine. Silala ngexesha elithile, sivuka ngexesha elithile, senzelwa kuridwa istory for thina ngexesha elithile, sityiswa ngexesha elithile, sihlanjiswa amazinyo ngexesha elithile. Xa uthi go through i-separation, ezinye zee-responsibilities bezisenziwa ngutata nothi nguwe. Ibakhupha abantwana ke laa nto kwi-routine and iba frustrating ngoba bebeqhele i-routine ethile yokwenza izinto. Right? Eyesithathu into yoba abantwana abasekho sure ngoku noba banomama notata okanye banomzali oyimali. Alright? Ibashiya ngoku le nto bezama uzibuza intoba inoba benzeka ntoni. Ngamanye amaxesha baziblame nabo babhlemane into yoba nguwe lo wenze uba umama notata bangahlali. Alright? Yabo zizinto zii-experiences abantwana abadlala kuzo ezi. Then enye into eyenzekayo into yoba abantwana bayathanda uba ne-divided loyalty. Abe khona umntana othi hayi mfuna utata abe attached kutata wakhe, omnye abe attached kumama wakhe. Bakreyithi iproblem ke ngoba thina sihlali kunye sizi-parents. Alright? Ngoku kufuneka mane ndimsa phaa lo mntana kutatakhe ngokufuna utatakhe. Alright? And utatakhe mhlawumbi naye ufumene itshansi yokuzonwabela. Akakwazi ngoku into yoba abe hoyene nalo mntana. Alright? Ngabo zizinto ke ezo ezi-very frustrating ebantwaneni. Then abantwana may struggle more with uncertainty than with final decisions. Into yoba nohlukana ngoku ayonto ibuhlungu kakhulu. Into ebuhlungu kakhulu ebantwaneni sisitability esingekho. Yinto yoba asiyazi elingomso lisiphathele kuyo. Izinto azimanga ngendlela yakhe. Right? Then singena ke ngoku kuba kufikelele ithuba losohlukane ngoku siye kwinto because siqale emtshatweni kwakho izinto ezingahambi kakuhle emtshatweni zasisa kwintoni kwi-separation. Now safumana ke ne-chance kwi-separation. Ndifike ke kufike i-decision yoba ndithi hayi noko siyayiqhawula le nto besidibene ngayo isilithishele kwintoni ke ngoku loo nto i-divorce. Yintoni i-divorce? Divorce is a legal and formal dissolution of a marriage, ending the marital relationship between two spouses and releasing them from the rights and responsibilities of that union. Alright? I-divorce ukuba ukhululwe ngokusemthethweni. Zale xukathe uba awusekho apha. Now, kuba khona ke into eyi-problem yefani ne? Because uMambele ebengengogwala before ndimtshate. Right? Watsho uzotshata kwagwala wangubani? Wangugwala. Ngoku ugwala noMambele bayawuqhawula umtshato. Ashiyeke uMambele esathi Mrs. Gwala. Nithe kuwa abe frustrated ngoku uMrs. Gwala the second ozawungena epicture. Ngubani kanye onguMrs. Gwala phakathi kwam naye. Alright? La pressure ke ngoku iziswe kubani? Into yoba umyekela ntoni asebenzise le yakhe. Zirealities esidlula